Thumna khat nei ni. Vangliatna minthanna tawh kiding kong biak uh Topa Pasian, tuni-in na nasempa, na sawltakpa Sia Thawn tung panin Topa zinglam hun khat nangma kammal thumanphate za-in Topa thang piak khit ciangin tu-in ah a hun nihna hun kipanin keimah Kha Siangtho in Topa na tate nalkim hopih ngiat inla, ka bengte uh le Topa Pasian siapa pulakna kam kikalah Kha Siangtho in Topa nangma vangliatna lianpi omsak ta in. Amen. Lei-ah kia loin ka nuntakna uh, ka kilamthakna uh a piang ngiat in Kha Siangtho in thasa hong hilhsak ngiat ta in. Amen. Jesu min tawh lo sung kia in thu ngen ung Topa Pasian. Amen. Siapa khut beng a tong bang bel amen le. Ka mei le. Halleluiah. Amen. Hehpihna thu, Jesu Khazih upna hanga diktatna i cih tua hi ve maw? Tua pen, hih biakna liante tawh i kilamdanna zong tua hi pah maw? Zuihna tawh diktatna hi mana, Jesu upna hanga mi diktatna cih pen, tua i gen hi na. Jesu i gamtat i hoih ding mah, biakna dangte hi taleh, ei a Khristiante hi taleh, a kuamah tek kideihsak lua i hih cianga zong kithukim tek e, i hih zawh lo viang hoih kisa tek ahih cianga banga kipai kha hiam cileh nidanga vantung gam i tun nadingin Jesu nungzuih ding hi, ci-a kihilh hi ve maw? Tua pen Jesu nungzuih lo ding, zui kei ni a ci hi lo, zui lo ding, a nungzui ding. Keima nungzui mi a suah nadingin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci ngiat. Nungzuih ding a deih. Keima nungzui dingte ama singlamteh puan ka nung hong zui ding hi. Aina le, aya, gupna na ngah nadinga a nungzuih ding hi lo. Gupna na ngah nadinga a nungzui zo ngei lo ding. Zui zo lo ding na hih cianga hong kumsuk a hong si ahi ve. Jesu zawh bang tektek nang zawh ding hi zenzen lai zang lo. Tua tawh kihanthawn kha mawk hi ve. Na ci uh na, Jesu zawh bang, a man sun 40 le zan 40 antang. Zui zo ding maw, zui zo lo ding? I nek hak zong i zite vua dedek hi ve hang. Antan thunget i neih hanga 12 khit teh kiphiat kei hi ve hang. Aina le, a man sun 40 le zan 40 antang. Zui zo ding maw, zui zo lo? A laisai tua zui zo lo ta hi ve. Jesu vantung gam i tun nadinga Jesu nung, Jesu hoihna suah sawm cih pen amah hih pen hilhna man hi lo ahi. Gupna ngahna hi lo ahi maw? Tua hi cianga na khantawn Jesu sun zo ngei lo ding. Amah na galte a dinga thu ngetsak zo, en ngetsak zo lo. Na cina, a pang a dawtte a dinga a bang mawhna na maisak in ci zo ahi ve. Aman pang langkhat a kibia le langkhat dawh zo ahi ve. Tua hi cianga Jesu vantung gam i tun nadinga Jesu nungzuih ding hi lo hi na. Vantung gam na tun nop leh tua Jesu Khazih upna hanga diktatna kong gen hong sepsak saten um ziau dingin gupna ngah na hi ve. Gupna ngah nu, gupna ngah pa na hih khit takteh dena kong gen a nungzui ding, i hih zawh tantan a nungzui ding. Tua pen vantung gam na tun nading hi lo, a gamzai nading, a minthan nading a nungzui ding. Jesu nungzui kei un cih tentan hi lo, a nungzui ding. Gupna na ngah nadinga nang a nungzui zo lo ding. Na khantawn Jesu bang ngei lo ding. I telna le. Tua pen i tel ding kisam. Khat veivei i hoih luat ding kideih cianga Jesu nungzui ding khawng kicin. Vantung gam tun nadinga a nungzui ding hi zenzen lai zang lo. Zui zo lo ding na hih cianga a mang si ahi ve. Ama zawh bangbang nang zawh ding hi lo ahi ve. I gamdang pai nop mah hi zel ven cin Aizawl ci kha deuh tak. Ya. Zangkong ah visa buana tua lai kha khat khat kihta mai ve Zangkong ah. Kha khat lo a thu kizo zo lo. Tua hi cianga, i sanggam Zoten tagah sang mun thum hong gawm uh inah tua kem hong bawl in cin tua sungah hong sam uh e. Ei pau tawh a kingah teng ken gen. Ei pau tawh a kingah lo Kawlgam tawh gen teng pen Zo, sanggam Zote numei siamah khat in gen. nitak cianga tua siamanu tawh niangphan hawpin tawlngak cianga holim thei zel e. Thu khat hong dong lai zang e. Nung lamin, nung kum lamin ka pa hong si in tuate, ka lawmpa hong si in tuate, ka sanggamnu bel nung diak ma hong si hin. Ka sanggamnu sihna hong dong ning hong ci lai zang e. Bang ka ci leh, Topa Jesu in zong sun 40 le zan 40 an tang ahih teh, sun 40 le zan 40 an va tang ning hong ci inah, a ni 40 cin ni lian mah inah si lian in a koici dan hiam ciang dong ahi. Ka dawn dan ding Kha Siangtho in dai le kang hi lian e. An va tang dingin Pasian maipha va zong ding pha zo tang ding. Jesu in zong cia cia, Jesu a dandan nang zawh ding hi lo ahi. I telna le guai, Jesu sung a sawm lo ding. Ei amah sun zo ngei lo ding. Tua hi cianga vantung gam na tun nadinga dena kong gen, hong sepsaksa hehpihna teng um a sang ding. Tung zo lo ding hi cianga leitungah hong kum a hong si ahi ve. Halleluiah. Amen. Aia, tua um a sanga i pianthak hi teh bang ci ding? Tun a nungzui ding. Gilkialna na thuak le hong thuak ding. Supna baihna i thuak le hong thuak ding. Gimna tawlna khitui luanna i thuak le hong thuak ve hang. I neihsa khawng piakhia ve hang. Gim ve hang. A nung pen tun zui ding. Tua pen vantung gam na tun nading hi lo, a gam zai nadinga a nungzui ding. Sia Thawn in a nungzui kei un ci a hanthawn hi. Hi lo, ka gen nopna telkak ding. Vantung gam tun nadinga a nungzui kul lo, hong sepsaksate um ding. Tung zo lo ding na hih cianga hong kum suka hong si ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua Johan a lian 14 a neu 6 pen kihilh cian kha. Keimah lampi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo. Kei tawn lo inah, kei hong tawn un. Jesu tawn lampi amah tawn ding. Bangci tawn ding, i khete tawn phei ding hi lo. Um lecin a tawn ahi. A yang pawlkhat ten tua pen, keimah bang a, keimah bang lote Pa kiang tung lo ding hi. Jesu bang ding dana kigen khan, Jesu bang ding hi lo. Jesu um a, Jesu tawn ding. Amen. Amen. Mei tungah laktohna pen mi siangtho laktohna ahi ve. Mi nin lakna hi lo ahi ve. Mi siangtho laktohna. Tua pen i gamtat nuntakna siangtho ding mah kideih tek hi cianga, Hebru a lian 12 a neu 14. Nuntakna siangtho lo tawh ci le, kuamah in Pasian mu lo ding ahih manin, nuntakna siangtho na nungta un. Tua deihtak pulup lian hi cianga nuntakna siangtho nei loten Pasian mu lo ding takte, mi siangtho laktohna hi na nit leng kila lo ding hi lian. Tua hi cianga a ninte kila lo ngei mah ding ahi cianga ama sisan tawh a siangtho a hong bawl ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi cianga mei tungah pen mi siangtho laktohna hi mah, mi nin lakna hi kei mah. Ahi hang nang sianna tawh hong kila lo dingin Jesu sianna tawh hong kila ding ahi ve. I tel theina. Amen. Jesu hoihna tawh ci le pai ding. Jesu bang liana pai ding hi lo. Jesu hoihna tawh pai ding. Mawtaw tawh na pai leh mawtaw bang a pai kibang lo. I tel theina. Mawtaw bang a na pai leh na kamah datsi thun suk ding, na taw engine hual thun ding, na kam tawh bun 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 ci ding. Aina le tua pen bangci mawtaw bang a pai. Mawtaw tawh na pai leh bun kul lo, a tung tuam ding, a man hong pua ding. Jesu bang liana pai ding hi lo, Jesu hoihna tawh pai ding. Halleluiah. Amen. Ko lama tua gamtatna a suang mahmah pawlkhatte bangin a khatvei sih mun khata vantung gam thupitna ang gen ahi ve. Zong a man a gente kei banga tel pan hi zen kai. Tua ei lei khawnga tua TCBC namte paw, cihte paw. Ko kiang pana khang hin tel mahmah kai. Siapa bangin a tel sisi ka a ci kei a at pa sang thei ngap zo lai kai. Ko a khang khe khawng hi na tua silngo pen a bai hi lo. Tua hi cianga i khutpi pen hi cih leng singlangte hi na i awm a ci dan kai. Sumpi kuang pen veilam koih ding maw taklam ci. Singlangte a mai a nung ci khawng a vai buai mahmah khat teng hi na. A yang vantung gam sianthona khat hong gen ahi ve. Tua vantung gam pen siangtho Thokham Innpi. Hih lamah Taitul le Taizanga, Taitul le Taizanga, Taitul le Taizanga, Taitul le Taizanga. A sanna li dawng. Taitul le Taizanga. Zong Mangmuhna sungah ci mai. Kongkhakpi 12, sawltak 12 minte kiat ding. Mei tawh tang lo ding. Topa vang tawh tang ding. Kham suang manpha nam khempeuh tawh kizem ding. Siangtho lua, ei khawng a tung dinga kilawm lo. Khamtung gam bup ah mi khat a pai le a tam mahmah hi ding. A gengente amah zong pai sawm lo. Ka sam mi a tam hang ka tel mi a tawm ding ci lailai. Tua ciang amau pawlpi tawm ahih ciang a tha ngah ding a tawm pawl kila ding. A tawm pawl hong kila lo. Mi nih khawng la sa lengleng ding tuate hong kila ding ci dan e. Tua dan e na. In Kham Innpi siangtho lua, ei a tung dinga kilawm lo, ei nang nit lua ci ding. Ken bel hi mah hi, siangtho lua hi, a tung dingin kilawm lo mah hi a. A kilawm lote Jesu a kilawm dinga ama hoihna tawh hong bawl ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih cianga vantung gam na pai cianga, rapture i pai cianga Jesu bang letlata pai ding hi loin Jesu hoihna tawh pai ding ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Tuate a tua hihte sianthona kisam kei hi lo leuleu ahi ve. Leitungah na siantho na zawhzah, na teep na muam, ahi i kampau, i mukpau, i lungsim, i kisiansuah zawh na tantan bel i maban hong limci ve, na nuntakna bel nungzuihna hi ven, Topa minthang ve, nang zong na daupai ve, gualzo ve teh, na ciuhna guai. Halleluiah. Halleluiah. Zakhawk i teptep sang tui tampi dawn leng cidam ding hi pah le lai ve. Vantung gam kham lukhu zong gamla lua tua thaman a ngah pah suk ding hi na. Tua hi ciangah tunin, Jesu Khazih hanga diktatna i cih pen, Jesu na upna pen Jesu hoihna ah, nang i Jesu hoihna pen nang hoihna hong kisang hi cih tua i paisa teng maw, i gen tua teng hi. Vantung gam tun nadinga nungzuihna kisam lo, a minthan nadinga a tung dingte ahite bekin a nungzui ding. Halleluiah. Amen. Tua dina Topa tun piangthak ta, hehpihna sang ta na hi cianga a nungtun i zui ding ahi ve. Gupna na ngah nading hi lo. Piakkhiat kul, sepkhiat kul, khitui luan kul, antan kul, gim kul, singlamteh puak kul, phuh ding hi lo, puak ding. A phutte a thadah man ahi ve. Tua nuam lo ahi cia phut. Sia Kamau in singlamteh phutphutte a puak thadah man hi. Jesu in phut unla ka nung hong zui in ci, kei pua unla ci ahi ciang. Tua singlamteh puak ding pen singtawn khat bawla puak kaikai ding hi lo. I nihsa i it pipi mah i piak kei. I it lohte bel manpha lo, i itte mah a manpha hi na. Tua pen na singlamteh puak nai tai ve. Amen. Amen. Tua hi cianga Abraham in a tapa a piak lai-a a man nading thei lo a hawlto hi lo ahi. It mahmah. Topa dia piak Pasian lungdam lua hi ve. Halleluiah. I itte mah a manphate mah na na hi na. Tua hi cianga nungzuihna, piakkhiatna, khitui tawh antanna, sepkhiatna, tua bel tun a piangthak nang le keiten i zuih zawh dan kibang kivei kha cin, i kiu khatah i zuih zawhna tantan. Kei bang tun lungdamna thu gen ang pai cia kei zuih zawhna tua ciang hi ve. Thu a na ngen ngente zong a zuih zawhna ciang hi ve. A na piakkhiatte zong ama zuih zawhna tan hi ve. Biakinn a na na sem, inn a na phiatte zong ama zuih zawh tan hi ve. I zuih zawhna tan. Tua bek gupna na ngah nading hi lai zang lo. Gupna ngahte i nungzuihna tapidaw nuntakna hi ve. Gawm kha lo ding. Ahi na le. Tua manin ah Jesu hoihna tawh hong kila ding hi. Jesu bang letlata a pai ding kuamah om lo hi. Ama hoihna tawh hong kila ding hi. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi ziahziah maw le. Tun. I pen kop ka hiam? Upna hangin, tawmkhat tuak kik ni na, upna hangin ci le. Pasian ta suak. Upna hangin Pasian ta suak maw? Bang hanga hih thulu ken hong guang lai zang ka hiam cih leh, kong thupatna ciamteh lai ding na hi ve maw? Adam le Eve a pana mihing khempeuh a piang hi cih ei up thu hi photphot hi ven maw guai? Zawng pan ngau pan hi lo hi ven maw? Adam le Eve a limlim mawhna vai hi lo, Pasian ta hi lo pongpong kong hilh ciansa. Pasian ta pen Topa Jesu. Topa Jesu zong Pasian in zi nei a ta, Pasian tapa a kici hi lo. Amah pen cule sang pen Pasian tapa kici ding hi. Tua tawh Pasian ta. Ei mihing dana zi nei a Pasian ta hi lo. I telna le. Tua hi manin ah amah pen Jesu pen Pasian hi a, a yang leitungah hong kum takte tapa le honpa san dingah hong piak ahi ve. Halleluiah. Peter in ah nang pen kua ka hiam a cih takte a nungta cule Pasian tapa na hi hi. Jesu in man kei ci ei ci lo ahi ve. Man ci ei ci ahi ve. Ai na le. Tua ciangah Jesu pen Pasian tapa. Adam le Eve ah Pasian tanu le tapa hi lo. Mi le numei. Tua pana singgah hong nek ma uh a ta nei lo. Singgah hong nek khak khit ciangah ta nei hi ci cia se ve. Mawhna a bawl khit ta nei pan ahi ve. Kaina, ai na le. Tuakte kua? Abel. Lai Siangtho khangin kua hi ding? Noe. Tua khitte kua? Abraham, Isaac, Jacob. Jacob khang khitte kua? Joseph, Mosi, David, Topa Jesu. Lai Siangtho khangah tua dana kisim ahi ve. David, Topa Jesu khitte kua? Sawltakte. Ai na le. Ei khamtung a dinga kua? Khup Topate. Khuasakah i Pu Thuam Hangte, Tonzangah i Pu Thang Ngok Gulvialte, i pute, i pate, ute naute, pite pute, nang le keite. Ai na le, hih teng khempeuh pen hih ciang hong tun tak cianga Johan a lian 8 a neu 44 hong tung ta in ah, mi le numei hi nawn lo. A kong cian leivui pan le nakguh pan pen mi le numei ta hi lo. Mawhna bawl khit ciangah hong piang ta teng khempeuh pen na pa uh ci uh le dawimangpa hi hi. A pa dawi hi leh tate bang hi ding? Dawino. Numeite zong na zakhan na ding uh thei lo na hi ua. Dawipapi peuh hong ci na hi ua heh leu ci. Dawipapi zi dawinupi ahi ve. Tua ciang mi nong ci tak e, bupa khawng ci pong leute nang a lulu a bunu. Sarah bangin ah, U Abraham aw ci lo ve, Topa aw ci ve, a lawmpa Topa ci ve. Amah tonu hi pah le lai. Amah numeite zakhan nang haksa lo. Ko pasalte sia hi leu cin, nang sau na kah ngei lo a, sianu hi zia. Mualmong na kok kei a na hai ve va ta. Sianu. Zan 12 khawng a na nui dap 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 zong a, na lawmpa bupa hi peuh le nang bunu. Ai hang a numeite hang a ko ka zau khang lo. Numeite siamah tenpi dang, siapa ang kilo, siamah nu lawmpa. Amau hang a i za khang lo. Bunu hi ta le, bunu lawmpa hi maw, bupa ang kici lo le luang. Tua hi ciangah, a pa dawi hi le tate dawino suak ding. Leitung mi khempeuh mawh nei, sen niam lua, hampha lo lai. Mawh nei hi lo, dawi hi kikeu. Hih Lai Siangtho a phian nam nai lo. Tua hi ciangah na pau dawimangpa hi hi ci le le piangthak lo khempeuh dawi hong ci le lai. Tua hanga, upna hanga Pasian ta suak thulu a pai ahi. Pasian ta sa a kileng khe peupeu hi lai zang lo. Ai na le, mi khempeuh Pasian ta kuamah om lo. Tua Topa Jesu singlamteh tungah a thahna uh a muhtuai a case bang ai ta. Hong zui, Pasian tapa ka hi hi. Tua lupei uh ai ve. Zadah ngiat. Ai na le, na pa Joseph, na nu Mary bang Pasian ta tua a that uh ai ve. Leitungah Pasian ta cih bang kuamah om lo. Kawmkal banah hih teng panah a piang khempeuh na pau dawi hong tun ahih ciangah upna hangah Pasian ta suak i hih theihna a gen nuam lua kai ve le. Johan a lian 1 neu 12 a kimawk suak hi lo maw? Tua bang hi ta se le cu le, ama min umin a sang mite, tua zong a ki-at masa pen tawh kong simsak hi. Umin a sang deh kai cia maw? Cu le, tua bang hi ta se le, ama min umin a sang mite Pasian ta suah theih nading thu a pia hi. Halleluiah. Halleluiah. I upna hangin bang suak? Pasian ta hihna za hong kipia. Maw, Pasian ta hihna, ci le? Za. Pasian ta hihna za hong kipia. Pasian ta kua? Topa Jesu. Na upna hanga ta hihna za ngah na hi. Amen. Zi na nei na hia? Nang bang beh? Na lawmnu bang beh? That Mun. Nang bang beh? Gut Sung. That Mun. Amah That Mun hi. A hiang nang na lak cianga nang beh hihna za ngah in nang beh hi lo. Ai na le. Tua cianga ei ta hihna za hong kipia hi ve. Halleluiah. A hiang i simsuk teh Galatia lian 4 a neu 7 bangah sila hi nawn loin ci le. Pasian tate na hi ta uh hi. Amen. Tua cianga tun hun zang ding khawng i kisap cianga a silapa in kul ngiat lo. A tapa in, hiah Pasian zat tua nu tua pa, Pasian a it mahmah a tapa in thu hilh ding hi. A silapa in i cih cianga pen, hih pen sal cawn hina, ei sila hi lo, a lo tama hi lo, cawn sal hi lo. Ai na le, Pasian ta hihna hong kipia hi na ve. Halleluiah. A hiang nungzuihna a bel Paul in bang ci hiam cih leh, kei pen cu kuama khutnuai mi hi lo napi-in mi a tam theithei ka ngah theihna dingin sila hi lo napi-in sila bangin ka om hi. Tua pen tun ei piangthak tate dia kal nihna a le singlakte kal hi. Amen. Ei pen i za tawh om tek i cianga ai na le, bang zang piai ta dena i gen, siampi za, kumpi za. Ai na le, i za lian thei luai cianga i za pen vantung gam na tun nading na za hi na. Ai anga leitungah Jesu khephungah mi a tam theithei ka ngah theih nadingin, ka tut theih nadingin, ai na le, ka za tawh tun zo keng. Sila hi keng, sila bangin ka om hi. Tawh mi khephung tun zo a, Jesu khephung tun zo a, a kitelna. Zomi sungah pianthakna sungah, nungzuihna sungah i veka a kilem om lo. I veka la halleluiah ci tek, lam tek, kamtuam ngah tek, Topa nong hopih ci tek, a Topa la kibang, i thusuak la kibang lo. I veka kha sungah khanlawhna sungah kithutuahna a om lo. Bang hang? I za tek tawh om hi ve. Siampi za, kumpi za cin i za tawh om tek i cianga za khang mang khin, za lian mang khin i cianga. Aina, Paul in tua pen singlamteh kal ni a lut ai. Sila bel hi keng, kei zong ta hi. Kumpi za, siampi za ngah in. Lungdamna thu ka genna bang zong siampi bangin na ka sem hi ci na din hi. Ai hang, tua ka gupkhiatna ngahna ka za thu, ka za thu tawh Jesu khephungah kuamah tun zo keng. Mi a tam theithei kei tungtawna hong pianthak nading, Jesu Khazih sungah mi ka tut theih nadingin sila hi lo napi-in sila bangin ka om hi, a tite amah kal nihna na lut khimkhia na hi. Tua tawh i lut ciangah mi tawh kipawl theihna hong om. Jesu khephungah mi tampi kitun zo ahi ve. Halleluiah. Amen. I gen mah bangah singlamteh a tunglam pen Pasian le mi i kizopna ahi ve. Ahi na le, a yangah a phei pen mi le mi ahi ve. A phei pen mi le mi kizopna ahi ve. Tua ciah Zomite pen khanlawhna sungah i veka kithutuak lo. Bang hang? A phei lam kizopna thanem. Pasian tawh i kizopna te bel hat tek. I veka khu veuveu. Biakinn zong nei tek, songbok zong nei tek, nei tek lel, hat tek. No na ko zong cipa ha le. Pasian tawh kizopna bel hat tek lel hang e. Aya, mi le mi kizopna thanem. Pawlpi a kitamte zong upna kitam hi lo, a mi kitam. Lai Siangtho kitam hi lo, a mi kimudah lo mahmah i ciangah kitam hi zen. Pilpel zen mah. Ka sih dong mu nuam nawn ngiat keng hi zen ai. Mawk peuhmah demdam tua pen piangthak ta dia kilawm nawn het lo sa mai. Tua ciangah, sila hi keng, sila bangin om ing. Tua pen kal nihna hi ei guai, a thupi mahmah hi ei. Tapa taimang zungbulh a bulh tak mah, khedap a bulh tak mah, bawngno thau a gawh tak mah, puan hoih pen a silhsak tak mah, bangmah mawhna khelhna bawl ta mah leh hih pa welcome na le thupha a san kik dan mah, a ciahna man mahmah. Bang ci, hong zui, Pasian tung le nang tungah ka khial hi. Mun nih ah kisik ai. Ei bel Pasian tung bek a vuan khan mi tungah bel cia mangngilh lo. Ana le, ciamteh nawn keng a thum veina hi ci ci. Mawhna ciamteh lo, mawhna khol ai. Tua ciang Pasian tungah bel ei vuan khan mah i khial in ci. A mi tungah, tua ciang tapa taimang bel Pasian tung le nang tungah khial in. Hih pa ciah dan man. A nihna, tapa cih ding kilawm keng. Sila bangin hong bawl in. Sila in hong bawl in ci lo. Sila bangin hong bawl in. A cih pen hih thungetna kidawng lo. Tama kikoih la. Ai, tunin Jesu khephungah i tun dan ding pen sila bangin Topa kei hong zang in cih pen i ki-apna ding hi. Ai a man sila hong zang lo ding. Ta bangah hong zang ding ahi. Halleluiah. Amen. Thu na nget ciang uh zong Gentile mite bangin ngen keng, ta bangin ngen ci. Mate a lian 6:30 le tua simsuk le maw. Gentile mite amau a deih teng ngen ngen samsam e. Tung damsak e, kiang damsak e, mausak e, Topa ta tan sawm na ding Topa ta cia i deih teng i samsam kei pen Gentile mite bang, lawkite bangin thu ngen keng, ta bangin thu ngen un ci. I deih teng i ngetnget pen Gentile thungetna ahi ve. Ta bangin thu ngen ci pen i deih ngen hi lo in Pasian tawh kiho ngiat hi ta hi ve. Na deih om mahmah ta kei le hopih ngiat hi ta hi ve. Amen. Leitungah kisapna bangmah nei nawn lo, dam kei, hat kei, mapai kei hi ta leh teh Pasian hopih nuam ngiat tua thu ngen hi pan. I deih khat kun seisai a, tua i tate bang lo khat hi kei a, lungkham a biakinn tai seisai a, zingsang lam an tak tai sai dante hi lo in Topa tawh kiho nuam ngiat hi zen ahi ve. Piangthak dingte, piangthakte pen. Halleluiah. Tapidaw nuntakna tawh tawmtawm, nungzuihna tawh hong hel kiaukiau khai ve. Tua ciangah sila hi lo, sila banga om tua in Jesu khephungah mi tung tunsak zo. Nungzui kisuak zo bek, mi tawh kipawl thei maw taw. Dawi hong lut lo ding bang hi zong diai ve. Mi lakah om ding a cia maw. Galatia lian 3 ci uh. A neu 26. Pasian ta na suahna uh pen na upna hang uh ahi hi. Na ensin uh leh a man hiam hi maw? A man na toksai sin uh leh. 3:26. Galati maw. Khrist Jesu tawh na kipawlna man un note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna. Ok, hi man ve. Pasian ta na suahna uh pen cu le na upna hang uh ahi hi. Roma lian 9 a neu 25 pan keima mi ahi lote keima mi ka ci ding a, ka it loh mite ka itte aw ka ci ding hi. Keima mi hi kei uh teh, man mahmah ve. Ka cihna leitang mah ah keima mi na hi uh hi ka ci ding hi. Pasian a lungtang khel ka cih tua hi. Na pau dawimangpa hi ka cih pen keima mi hi uh teh ka ci ding hi. Lungtang a khel a piangthak a laih pen nang hi loin Pasian in laih ahi. Mimawh hi ka cih pen kuan mawh ci thei nawn hiam, midik ka ci ding hi ci le lai ve. A laih amah ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah ka thangah mahmahna khat, Late nambat 2 tang 7na le Hebru a lian 1 a neu 5, hihte gel kop khawm in a sim ding. Bang hang cih leh hih Late nambat 2 tang 7na i gen pen Hebru a lian 1 neu 5 in phisian kik. Hihte gel Lai Siangtho mah in phisian maw? A kibang ai ve. A mun a kibat lo ha. Ung cu le, note pen keima mi, keima tate na hi uh a, nangma pa ka suak hi. Tuni in cu le, ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. A Pasian ngiat in a, ka ta hi cin na pa hing ci amah khan hong pia hi ve. A tua pen en i hamphat lam na thei lo bilbel in Hebru a lian 1 a neu 5 i hamphat lam lak kiukiau. Pasian ngiat in ka ta hi cin na pa hi ing hong ci ven maw? Hiah Hebru a lian 1 a neu 5 inah hong zui ko le Pasian in vantungmi khat peuhpeuh kiangah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci ngei lo hi ci ai ve. Pasian in vantungmite kiangah ka ta hi cin na pa hi ing ci lo hi ci. Hih lai-ah vantungmi ahi lo nang le keite kiangah tuni in ci o, ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. Vantungmite ngah lo nang a ngah nai ve. Halleluiah. Amau vantungmite ta hihna za ngah maw ngah lo? Sisan tawh kisawp lo. Aina le tua ciangah vantungmite sangin leitung pau le hampha zaw, na za lian zaw. Vantungmite pen Hebru 1:14 ah a kimu thei lo khate hi a, hotkhiatna a ngahte hong huh dingin Pasian sawl hi ci maw? Ei piangthak tate na hong seppih dingah hong kisawl vantungmite hi ci. Tua ciangah vantungmite pen nang sangah a lianzaw hi lo na, vantungmite pen sisan tawh kitan lo, ei sisan tawh hong kitante. Amen. Amau lungdamna thugen khuan ngah lo. Vantungmite in lungdamna thugen khuan ngah lo ai. Kornelia inn ah vantungmi va pai hi ven maw? Joppa khuam Peter sam in la na inn ah gupna thugen sak in ci sia ve. Aman gen pah le hi lo maw? Vantungmite gupna thugen khuan Pasian in tu dong pia lo. Hi ngiat, mihing le mihing kigen a pianthak ding pen Pasian phal ngiat, tua pen na tel ding kisam ai ven. Amen. Tua ciangah vantungmite in mawhna a neih leh tu dong kisik khuan Pasian in hong lo hi. A lian a kang tokhom thukhenna ngakin sik kolbulin a koih hi ci lel. Tua ciangah vantungmite mawhna neih leh Pasian kisik khuan hong lo. Nang le kei vantungmi ahi lo sisan tawh tatsate nisim singlamteh tungah a hehpihna maipha hong ngat den ai ve. Halleluiah. Hei, tua ciangah lawmten vantung gam tun ciangah lasak ding khat. Halleluiah sak ciangin vanmiten zong sa ding a ci. Halleluiah kisa ding vantungmi, vantung gam i tun ciang. Vantungmite zong sa, sa lel ci tua bel. Tatsaten zong sa, nang le keite. Ayang, sisan laka sak ciangin vanmiten sa thei lo ding tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi. Gosingten kei yang TBS CY ka sim a hong sak tu dong nak sawt lua ka neu lai ven mangngilh lo mai. Ka memory card hoih mahmah ve kei yang. Halleluiah kisakte vantungmiten zong sa ding, nang zong sa ding ci. Ayang sisan phatna la hong kipan kik ding, vantungmite sak khuan lo lo, amau sisan tawh kitan lo cia, amau na en sa ding, amau na ngai ding. Tua ciangah vantungmite in ta hihna za ngah lo. Tunin ka ta na hi a, na pa ka suak hi pen vantungmite kiang ci lo hi ci a. Tua ciangah tunin Pasian ta hihna za a ngah, na za a tel ding la Topan thupha ta hen. Khut lam tunin teci pang ni maw? Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi hi. Thum vei pulak giapgiap ni le. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi. Khat vei lai. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi. Khat vei lai. Jesu ka uh manin Pasian ta ka hi. Khut beng na Topa. Neu ngaihsut kei aw tua. Nang pulak ziauhna tawh Pasian ta a ngah hi. Aman sihna tawh a lei mana nang pulakna tawh tutsa a ngah a nai ve. Tua thu a manphatna theih ding kisam ai ve. Ahi ziau pak hi lo ai ve. Ei bel ahi a pak dinga hong bawlsak bel hi mah. Aman sihna tawh na lei ai ve. Tua ciah dawi pen nisima i gei-a om den hi cih pen na tel ding. Tua dawi in pen na pau tungtawna na hong sem ai ve. Tua ciah tun Pasian ta ka hi hi ci ve cin maw? Na gei-a dawi in bang ci? Taikhia cih kul lo. Hawl ciang kong tawng hawl tawh hawl kul lo. Pasian ta ka hi na cih ciangah man bang ci? Pasian ta hing ci, kei tawh kisai lo dan ai ve maw ci pa na. Pau thupi ai ve. Tu melma lo ding pau khia ding nai ve. Jesu liamma hangin cu ka dam zo hi. Natna leng la na gei-a om den hi lel ve tua dawi pen. Dam ing ci ve, paikhia ning ei, a pulak lo hua lai-a, a tu melmal khat kiangah haw phei ai. Pa Thangte kiangah ci. Jesu zawngkhalna hangin cu ka hau zo hi. Natna leng la tua na pulak ciangah, ei, hau ing ci ei, kei zawn naing mun ngah keng ei, lal phei in nu cingten pai phei ziau ai. Tua ciangah nang pen tua pauna tawh galdo den. Pasian ta ka hi cih gamgam khong pau le ni. Ei, hiah ken thu nei keng ei, hi pah le lai ve. Dawi hawlkhiat dan zong a dan om ai ve. Siang khong tawh deuh can can di lo ai. Sia Tang Siang dawi hawlkhiat dan di lai ve. Sia Tang Siang in solo sa Mandalay a Sia Kam Hau te kiang. Ching nik nik guitar tung. Ching nik nik. Tua teng nai lang sung a dang om lo. A cihte Sia Kam Hau in a man ciang, Sia tua la, za ngei kei si nge a tua koi ci dan a hia a ci. Tutan vei pastor sem hi la na theih nai lo ci. A koi ci dan a hia a ci. Inn sungah a kong tungte bang ci ni hia. Ci veng e, hawlkhia veng a ci le. Hei, tua dan. Dawimangpa pen Jesu in singlamteh tung a zawhsa hi na. Thusim lo lua kai ciangah. Dawi i cih pen a kikawh a hapakte hi lo. Cingla kem kawm mual kawm a omte lo. Dawi i sunga a om dawi. Kiphatsakna, hazatna, huaihamna, natna, zawtna teng pen nisima hi a taihpuai a om den kei a ciangah tua pen kuan hawlkhia ding, eimah in hawlkhia ding. Bangci hawlkhia ding, taikhia cih ding hi lo. Dam zo cite natna a hawlkhia, hau zo cite zawtna a hawlkhia. Halleluiah. Amen. Pauna thupi a khut beng a Topa pen sia sia pen. Tun i upna hangin cule Pasian tawh kipawl. I upna hanga Pasian tawh kipawl cih thulu bang hang guang aw hi leuleu ai ve. Bang hang guang i hiam cih leh, singgah na nek ni un bang ci ding ci ai ta? Si ding. Si maw si lo? Si lo. Si a khiatna pen kong gensa, Pasian le mite pen bang ci? Kikhen. Rom a lian 3, 23. Mi khempeuh mawh ciat a ci uh. Pasian tawh kikhen hi. Mihingte le Pasian pen a kikhen. Ahi na le, nupa bang hi le, innkuan bang hi le a kikhen. Tua pen Pasian tawh kipawl kik theihna pen Rom a lian 10 a neu 4. Timote masa a lian 2 a neu 4. Rom a lian 9 a neu, Rom a lian 10 a neu 9 pan 10. Efet a lian 2, 13. Efet a lian 2, 19. Bang teng om lai ahi a. Rom a lian 5 a neu 10. Bang teng. Kolose a lian 1, 21. A ci khan cu deuh pak teng ci ngei maw, tampi takte lakah maw. Simsuk damdam ne le. Rom a lian 10. Lai Siangtho sim vok a neu 4. Pasian tawh i kipawl theihna dingin Khrist in thukham a beisak hi. Pasian tawh na kipawl kik theihna dingin ah Jesu in thukham beisak hi, zuihna beisak hi. Bangci beisak? Ama zawhna tawh beisak a, amah a umte a zo in hong sang hi. Halleluiah. Timote masa lian 2 a neu 4 ah mi khem, a neu 5 ding hi. 5 pan zong maw. Pasian le mite ci uh hong kilem kiksak thei Khrist Jesu khat bek a om hi. Rom a lian 10 a neu 9. I lungsim tawh i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kama genkhiatna hangin hotkhiatna kingah hi. I lungsim tawh, hiah themkhat hong behlap pak ni maw, hun khenna zong i gen man a gen sam hi. I lungsim tawh i up taktakna hangin um maw. Hangin ah Pasian tawh kipawl. Ahi na le. Tua hi ciah tu laitak pen bang hun kici? Hehpihna hun ahi cianga upna tawh gupna kingah lai. Hehpihna hun bei le pen 666 hong hi dingin ah upna tawh kingah lo hi lai ah maw. Mate a lian 24 a neu 13 ah a tawp dongin cu a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Hih tengah a thuak zote in hotkhiatna ngah ding ci, 666 hehpihna hun bei khit ciang maw. Bantanna, ngawngtanna, ahi na le, laivuanna, action tawh na zawh le gupna ngah ding. Tu laitak upna hun ahi cianga gupna i ngah nadinga khuttan kul lo, khehtat kul lo, mit khelkhiat kul lo, na lungsim tawh na upna hangah kingah hi, i hamphatna tua hi sen bete guai. Amen. Efesa lian 2 ci o. A neu 13. A gamlapi a om ngei hi napi-in, ama tapa sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. Efesa lian 2 a neu 19. Pualam mi, gamdang mi hi nawn loin Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Mi nam nihte nam khat hong suah hi. Lai Siangtho sungah en bel kala sen, Japan mi tampi tak i omsak hang Lai Siangtho in mi nih bek a gen ahi ve. Khatna kha vai-ah piangthak le piangthak lo. Taksa vai-ah Israel lo khempeuh Gentile hong kici sia. Gentile i cih pen Israel lo khempeuh Gentile. Gentile a khiatna bang lawki Pasian nei lote. Tua hi cianga Jesu Khazih upna hanga hih lai-ah gamdang mi, namdang mi om nawn lo. Aina le i vek siksek in ah Pasian ta suak khin, Pasian innkuan sung mite hi ta. Halleluiah. A nuai-ah Roma lian, hih sim masa phot ni. Kolose lian 1, a neu 21 pan. Note lungsim gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian tawh kigamla-in Pasian gal na hi uh hi. Ahi zongin ama tapa a pumpi mahmah a hong sihna hangin note a cidam, a siangtho, paubanna a nei lo ama lawmin hong bawl hi. Note lungsim gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian tawh kigamla-in Pasian i gal na suak uh hi ci ta ngial a ve. Mawh nei bek hi lo, gal na hi uh ci tua hangin. Ahi hang singlamteh tungah Jesu hong sihna hangin ah eite pen a cidam, a siangtho, paubanna nei lo ama lawmin hong zawhsak ta teng i sim de maw. A cidam, a siangtho, paubanna nei lo ama lawmin hong bawl hi. Halleluiah. Hih lai-ah Galatia lian 3 cu le a neu 28. Jew mi le Gentile mi, sila le sila hi lo, numei le pasal cih bangin kideidanna om lo a, note khempeuh Khrist tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi-in a kibang kim na hi uh hi. Kong thupatna numei le pasal hong khen tektek kai ve maw? Ahi hang tua pen Judah mite i tangthu pana numei a kici limlim pana hong paito in zong kideidanna om takpi. Aina le numei peuhmah mipi 5000 an vak, 4000 an vak numei, mi sayan a numei sim lo Judah mite. Zia mu zote na hoih mu hi, suang manpha sang manpha zo hi ci na da na gen le pasalte lungkim theihna van nam khata a kinei ahi ve. Nai nei leng i lungkim, phone, iPhone khong nei leng i lungkim cihna na phone da na da na hong kinei hi na. I hong ne ngai lo na hi lo. A pai zia gen hi ve. Tua cianga tun Jesu Khazih upna hanga numei om lo pasal om lo ci ta le cia i za kikim ta i cianga ko 10 vei ka lam uh le no 100 vei na lam uh kul. Amen. Ahi hang i za kikimna pen thuneihna kikim lo, gupkhiatna thu a kikim, vantung gam thu a thuneihna Paul in kikimsak lo. Numeite biakinn khawng hong hong dau hen, paupau dau hen, a theih loh le a inn ah a pasal dau hen ci le, a ciangciang lo ding dan hi tua kha. Tua pen no pen hong tam pau pian mawk in a. A tata pau lo ding ang kikoih hi zaw dan. Tua hi na, pasal lutang in, numei lutang in pasal hi. Ai na le, pasal lutang Khazih hi. Ca amah a kilam dan tua mah a kilam tosak in a. Numeite bel no a lutang ko a ngawng ci nong hei thei veve. Tua ciangin numei lutang pasal, pasal lutang pawlpi, pawlpi lutang Khazih. Tua mah kilam to in na gam upadi uh tua bel kituak lo. No a bel numei, naupang. Ai na, tuate numei, tuate pa a neu pen hi na. Ganhing hi lai. Ma, ma. Tua no ui khawng lel tak ko a, A sa ko a kisam kei ve. Ko hong sang kei vial uh cia kikhasia lai ve. Lai cianga Lai Siangtho lawmah na zuih ding kisam innkuan sung nuntakna kilamna maw? Amen. Na pusuahte bel amau law i zuih kei leng kiman dek cianga. I inn sungah bel ei kei bang ahi thei le Khazih mah lian pen hen la. Tate pate mah leitung vai lian hen la. Paten sum kemin nuten sum zekin budget tua mah pai le a lem dan hi veve ei dan zong hi pian in maw? Tua hi ciang ahi teng a bel beng khat tek nei le lat mawk uh cin a thei khang in a na zau khang mang khin ta in. Aussie te bang in a Sia Thawn pakang, pakak he pagin ginkang. Tua hi na. Sia Thawn, aw siang teng aw, nik na sawm sawm nop leng ci. Ngut zen zen lai zang ke ka buak ka ima kumpi a sem ke hi ka ci. Lawmnu na cih le bel hoih sa le li le khong ke a un de hi la. Lawmnu ci a ci a ngai. Hoi. Zilel thu kong gen dia. Ei khua bel hih tuak sang kei. Tulsa te lo, khua khat ah. A khuazang bup ua zilel ci ta lo. Hausa pa zong a lungkim lo. I khua min mahmah zong dai lua zong zilel khuang kici zong. Nuam nawn kei ci ta. Sangin hawl a khuazang bup papi khempeuh khawm. A kikal a khau zang khat khu. Zilel teng hi lam. Zilel lo teng hi lam. Tu hong pai pah a lut masa sa zilel lamah tu pah pengpeng. Pai pah. Zilel lamah kitumang. Khat bekbek zilel lo lamah tu. Hausa pa nuam lua. Nang zilel lo thupi ci. Bang hang hiang tu na hiam na zilel lo nang nung tu na ci. Lawmnun tu in hong ciah ciang a. A tu te sau leu zo la. Lai ciang. I kilamdan ding pen gupkhiatna thu ah bel Jesu singlamteh hangin ah numei om lo, pasal om lo. Ahi na le. Ahi hang gupkhiatna thu tawh kisai mah leuleu ah biakinn sungah zong ei a suaktate i ciangah numei in zong pulpit a luah khana a sem thei. Amen. Amen. Worship zong makai, thu zong ngen, hun zong Topan a sawlna le zanglel ei gupna bukim a sangte hi bilbel hang ei. Ahi hang tua ka gen bel innkuan sung i nuntakna sungah ahi na le, bang le mah le inn sungah Khazih mah lian pen phot hen la. Tua ciang i pate mah a hai a pil zongin pahai zong om thei veve kai le ua na hai lua zong om thei veve. A hoih zong om, a hoih lo zong om thei. Ahi hang pa hi photphot ahi te na cing na. Tua te nu ta cih bang dan man pai le bel Lai Siangtho law hi sa te ve guai. Amen. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Roma lian 5 ci vo. Tua pen hoih tak deih taktak si ding. A neu 10. Pasian tawh eite i kilang neih laitakin ama tapa sihna hangin amah tawh hong kipawl kiksak ahih leh tu-in Khrist tawh kipawl khinta ahih manin Sim pha ni, zui vo. Roma lian 5, a neu 10. Pasian tawh eite kilang neih laitakin ama tapa sihna hangin amah tawh hong kilem kiksak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khinta ihih manin Khrist nuntakna in eite bangzah in hong honkhia zo kan ding hi lo ahi hiam? Ha? Hih lamah teng lian a honkhia zo zo hen ding hiam ci. A honkhia na kigen gen lo nua le lam. Bangzah tan a honkhia zo zo hen. Kei ka lungkham kei ve. A honkhia na kigen gen na a honkhia zo zo hen. Ei pawl tua dan tawh khua bang zong kei ngei. A kisimsa na hon lot nga lo. Mailam thu i gen thei kei zong a kigensa teng bek thei le. Mailam thu gen khol thei lo, phamawh sa keng tua bel. I gensa teng thei nawn lo maw? Zui, Pasian tawh eite in kilang neih laitakin, ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemkiksak ahih leh, tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, Khrist nuntakna in eite bangzah in hong hotkhiat zawh kan ding hi lo ahi hiam? Hong hotkhiat zawh kan ding hiam? Sim pha lai ding. Zui, Pasian tawh eite kilang neih laitakin, amah Lai Siangtho pen a khawt a om ahi ve. A tua ciang a sim ding ahi ve. Khrist nuntakna in eite bangzah ta in cih hong a tun a banna thu kithei lo ahi ve. Kei hong hon ka Topa zei a ci ta. Topa zei tawh khawng a su ding om lo maw? Su ci ding lai. A malin cin nawn lo. Ka Topa zei. Tua Topa zei dan hong suak ding ciang a. Zui, Pasian tawh eite kilang neih laitakin, amah Lai Siangtho sim mun lo na ciang na lei khauh ahi ve. Khep philphel in bizu a koih mawk na hi ciang. Koi, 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 kisan phan ni ei pawl. Pasian tawh eite kilang neih laitakin, Pasian tawh eite kilang neih laitakin, ama Tapa sihna hangin, ama Tapa sihna hangin, amah tawh hong kilemkiksak ahih leh, amah tawh hong kilemkiksak ahih leh, tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, Khrist nuntakna in eite bang, Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zaw kan ding hi lo ahi hiam? Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zaw kan ding hi lo ahi hiam? Halleluiah. Sim phot dih ni. Lai Siangtho pen sim sim dih. Pulak lak dih. Amen. Nitak kikhop zong om ahih ciangin ah, tuni tua ciang ci ni mate guai. Thai nga hia, nawmisa hia, lungdamna thu cu le a ngaite Pasian in lungdamna tawh kidimsak hi. Tua i gen pen lungdamna thu kici a ve, gospel kici a. Lungdamna thu ngai dingah na paipai na le na babante, na phone-te lungdamna ding vive mah hong paipai ding ahi ve. Kei bang lungdamna thu gengen ka ciangah ka lungdamna ding mah Topa hong piangpiangsak le lai ve. Amen. Lungdamna thu zong pen hehsa kigen thei lo ahi. Aina, Jesu nong it ai aw. Na piangthak lai hia? Ci bang thei na kua piangthak mawk ni. Mawk na duh na, a ci. Ak tu hi cia na duh na. I duh ta dong a. Jesu nong it hi, ci pen lungdamsa, lungdamsa gen kul mawk. Halleluiah. Amen. Okay. Alung stand up. Ngakpau zong i zah zel kei le. Zong sang piak kai cia maw. Kula to vo. Kiziak vo. Ahi lo kho pai kha de hi. Hey, worship. La san hi na bang, la san hi na. Nang na khuak khat hong zang dih. Sia Thawn in tua thu gen a cia keksa na om litlet ding nai ve ua. Na mawk tut miai muai lo ding. Topa phat ziahziah ni na thu ngen ni tuni nitak lam. Ni nga ni bel i pul ke bom sa bang maw. Biakinn pi ah. Halleluiah. A hopihna hong pia Lai Siangtho sungah hong gen, Lai Siangtho sungah thu a kaih thate, thu a kaih thate, Jesu in kei hong itna mah hi pen, Jesu hong itna mah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong min manpha lua hi. Kei lam hong hi ci. A khang a pen tawh a mai ka mute, la khat bek sa thei hi hong kici leh, bang la khat sa zo hiam hi lo a ka, Jesu in kei hong it piakna lua sa, Jesu hong min manpha lua hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong min manpha lua hi. Kei lam hong it hi. Amah man building khat taisan hangin, hong gen lailai hi bang mangthang hangin. Jesu hong min a lam hong it ka, amah hang sung ka hel kiping pen ka. Jesu hong min manpha lua hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong min manpha lua hi. Kei lam hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpihna tampi hong kum hi. Hong it man in sim lamte lungsim a, tua ahi ciang hong it tampi hi ta. Jesu hong it manpha lua hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it manpha lua hi. Kei lam hong it hi. Jesu hong it manpha lua hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it manpha lua hi. Kei lam hong it hi. Hehpih Topa mai-ah lungdam ko in a piak. Oh, halleluiah. Topa Pasian, nangmah omin kote tawh om khawm na hih man lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tuni nangmah itna Pasian hi na, nangmah itna thu le nangmah hehpihna thupha Teltakin hong genkhiasakin, siapa hong genkhiasakin, kote in za thei in, ngai thei in om ka hih man uh zong ka lung uh dam hi. Topa a za ngai bek hi lo in ah, ka nuntakna sung uah nungta in, pho in ah khang lian a, a gah pha ngiat in nangmah thupha hong piaksak ta in. Topa ka Pasian, tuni a hih laitak hong pai na tate khempeuh a thakin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman Topa damna, pumpi damna, lungsim damna, kha damna hong piaksak ta in. Aw Topa ka Pasian, hih pawlpi sungah nangma kha khanlawhna, nangma itna, agape itna ngiat a thakin meikuang bang hong kuangsak ta in. Itna le Topa aw thukhualna Topa hong khangsak ngiat ta in. Topa Pasian, ni nih sung Topa nong zawhpih mah bangin, tuni tak a kipan a ka neih lai hun khempeuh uah zong nangmah hong kihel a, nangmah hong ngiat a, nangmah man gualzopa na hih ngiat in nangmah kiang kong ap zo uh hi. Kote hi le a sep ding le Topa a gen ding tavuan nei bek hi in ah, nangmah na khempeuh a theina khempeuh a tangtungsak thei, a gualzosak thei Topa na hih man ah, tuni a kipan a thakin nangmah kiang ki-ap thak ung. Nangmah ompih inla, hong tonpih inla, ka vaite uah thu hong nei ta in. Lungdam kong Jesu min tawh thu ngen nangmah kiang ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen.